Team Karbi Student and Youth Council CIEC pen KSYC team pen itum dak Bondhon arong along, Bondhon gaon pusi dak pulo, ladak ke Dokmoka Range arlo si puri lo ho, pini itum dak nang visit lo, dak nang visit pen theklonglo itum dak minimum ladak 50 houses bak dui, ke dak population abang 200 plus bak doji dak. Lasi theklonglo ladak abang, penang ladak mumchai atum, nangkok lo he, kunu akelang state alam neli penang latum, itum ka inglong so pen abahere, ne mumchai atum dak nangdolo. Tame latum don chingki longlo kadokave lo, tame ajir dingklu pen kosonsi ladak dokok ma pu atum nanghu thuhak lo. Ati non neli kachiningri kangtung abang Forest Department lapen Council atum do-an aphan abang neli dak pen chiningri kangtung abang lalo. Nanglitum nangli methang akam cheklem ren, labangso atum aphan kosonsi eviction thekji ma abang nanglitum aphan chiningrilo lapen nelitum don chingki thulong abang ke dak inut banghini atum abang ke alanglitum tosi nangtoilo putangte tame pusi alangtum abang nangchechakdunlo lapen nangchipudunlo, nangchethandunlo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lalo, so dak pen nanglitum aphan chiningri abang ke lalo, latum aphan plung peti ke abang ke nelitum abang kachesong abang ingtontelo. Lasi nelitum ke maintenance ra chirui re lapen ladak isi pen abang pudolo. Forest land abang ke ladak Dokmoka Bondhon gaon pen chenglok pen kaprek Karbi Anglong do-an tame eviction nangji. Anke ison alam abang ke lalo. Penang Karbi atum manghudet tahai forest land ke dokok ajon nangtum kopi pusi keklemlo pu ta manghudet tahai. Tame 2006 Forest Act aron ateng along tokdaklo. Inglong aso atum aphan ke ladak dolong pu alam abang ke forest land arlo tame dolong pu alam pudaklo. Tame ladak non la ilitum pen inglong so pen abahere amumchai toho Bihari Bengali atum aphan pu tame alangtum aphan kelot ave, lasi tongsekot pen council atum labangso step abang komantu si kedeng ma, itum ahin pen nangchinilo. Tongsi dengde putangte kachesong abang ke ahiring tangrakpo, itum kopi step ma kedeng ke ningke chesik dinglo. Non joike thut jongsi itum eviction te pute mo ipu pui adin ke eviction ilo lapen penang an atum ilitum pen non ave atum kopi pusi kesung pon nangrelo te penang an atum ave atum kechokche det ajoksi dak Dokmoka ta non kepon nangrelo abang ke chike se sa nangpleng setlo. Mondol SK atum kechokche ajoine si non ta penang an ladak forest land pen abahere atum ta patta ahut ta long thopthop detlo, lasi ning duk abang lalo, komantu lo lason a-Karbi atum kekengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglo kechokchelo, Karbi atum an ke aning arlo che anuttin along ta donangpo je. Keche kebe aphan ke alongle kepe do tangte emethang akhei si kebirpo pu anuttin nangpuji nang tame penang an ave atum abang kechokche ajoine penang pabir kuklo. Nanglitum aphan nangkipu pu alam tame non nelitum ave ke sung sunglo lapen so su ke sungpiklang non ateng damtor pute, lasi Mondol SK atum aphan nangchiningrilo. Klemlo, klemlo, lake klemtang pu ta chepakeng jongsi chekeng kedet pute mo la patta ahut kepidang ingtonkok pute nanglitum aphan tame photo, nanglitum aphan athengno, bojar hidi along tame tarpo. Pini abang tame itum hadak alam khan along tame itum chesonglo, labangso along alam khan aphrang Mensing Taro abang jorlo pusi pu, tame jordet pen hala Samuel Ronghang abang si kedamdun, laso Samuel Ronghang abang non kopi pusi cherai dure mati manghu thuhak non atum abang ke. Ke hala adung abang ke Boronson Sangma, Taro Fry Principal. Ke la idon abang ke komane inglong aso atum abang si, inglong aso abang patta ka inglong aso PN mat, halatum amen men patta endetlo, lasi anuttin ta kechokche kedolo. Tame kepachepakeng apor dolang apotsi anuttin ta chepakenglo, lasi anuttin aphan ta Ronghang asangho punon, Sangma asangho aphan ta chiningrilo, dak pen lamklar abang kopi pusi kepidet ma pu lamklar abang nang nelitum abang ke. Karbi Anglong arat nelitum pini KSYC song thai, tame itum ta Karbi mati. Anuttin aphansi Karbi aphansi karjap pilo. Song abang ke just enlok chot, nelitum song chepathere tame anuttin a-Karbi aphansi karjap pilo, lalo neli lam atum aphan. Apa nangli itum? Ana ateng pen ke voter ID ta do pu tame nelitum abang ke arlo dam pu pen check dam rake thedetlo. Lake department atum ta anuttin ta cheklem nangpo. Lapen bat bom pu alam abang ke bang aso aso dak pensi che-en bom chedo bom konat pen kevang apot voter ID ta ajat atum utor hala dak Nilbagan hi dokok titik tar julonglo, lasi lahai apot abang ke pini pen ke nang dak kevang abang ke an angton alam abang nangchini aphansi kevanglo, lasi dak chini abang ke non abang ke forest arlo si dokok apot lapen forest arlo bat det ta dak ke Sixth Schedule arlo pinak apotsi alanglitum department atum jongsi cheklemlo putangte alangtum dak kedamdetji kali. Dan department atum jongsi cheklemkle pre damdetlo. Alang department atum klemlo putangte ilitum kedam aphan ke chesik ding chedolo pu alangtum nangchepudun daklo. Itum alang chethandun ateng pute latum ke mor ho, 100 bosor aphrang nangchethan hailo tame dak ke kali, ilitum chinidunlang, lake ningkan 15, ma ke der ke der biti biti ningkan 20 bak si dolang dak ke. Dak ke 50 house bak dui, ke population ke 200 plus o minimum lata. Memang abang ke, nelitum akemang pu alam itum Karbi atum akemang abang lalo, itum kaita chesonglo je, keche aso, keche kebe atum aphan lapen illegal settler atum aphan ke dak pen angton aphan plunglap nangji pusi itum abang ke ani abang ta chesonglo, lalo. Kechokche abang kechokchelo, komane akhei aphan kelang rop kali, komane Christian ho Muslim kelang selet kalilo, tame kechokche along kedolo putangte itum abang ke aron ateng pen klem nang, latum plung nang. Lalo. Aron re pen kedo atum abang ke lason ho, illegal patta kebonai pi abang do, forest land abang ke ladak si theklong chot ho. Tame illegal patta kebonai pi abang dopik. Tame netum ta exactly proof abang theklong la. Tame non abang ribomlo. Te exactly ketheklong te komatsi laso patta kepi ma, signature kepi ma puta photo tar angpo, u akpo ke patui la avelo, komane jongdak jongdak. Hem ehem atum ne purilok ke purilok.